Sanai kha nangjak lainai tini teksa protest khaimani tabukno koktwma phai sokphaikha ani yaphao je Pushpabanta Palace no, obo hai raida chaya tei nornaio hwnwi himano kha naiwi tongwi manjak laiya horo haino hai khorang tisalaikha Killani Tipra Motha khwnaini borokni tini andolonni kok. Rokno belai khe hambai. Chwng tini Bagma Block Committee, YTF, TWF tei Tipra Mothani bisingtwi tini chwng chini party office Killa Block Committee ni twi aroni khe mosal rally khaiwi ayang Baganbari guriwi phaiwi chwng tini oro jaga phaiwi chwng omo paithakni jora kha. Omono chwng message rwna naiwi chwng block committee Killani wngwi je jebabe sale sala swkango burning issue wng thangmani chini Pushpabanta Palace chini 400 bosor swkang tangmani. O palace no swbaiwi five star hotel Tata Srok bai khlainai hwnmani. Amono kuno moteino sombhob wngya, chajakya, chwng omono ekebare kha duwino condemn khaiwi. Omono district akon son khaimani wngthung chini state government ni tourism department ni kortripokho tei state government ni mukhyamantri, mukhyamantri no koinai omono dakti dakti no withdraw khainai wngthung, jebabe o step samung khaimano, omono mwthagwi chini Tiprasani hukumu mukumu, chini Tiprasani identity, chwng chini Tripura o sinijakmani no, chini raj raja rokni nok kwsa, palace kwsa, omono twiwino chwng chini hukumu mukumu tei omono twiwino chwng gorbo, omo chini pride, omo chini gorbo, ono chwng kuno moteino demolish khaina musuya, ono kuno moteino chwng swkmani musuya hai se. Omoni bisingtwi se chwng thansa wng phai tongo. Omo usuk bai thak hai se. Omo usuk bai thak kha hwnkhe belai khe hamnai. Tobe o samung chiri cholai thang kha hwnkhe o Tripura rajyo o belai no boyaboho wngmani chances hai se. Boni bangwi, boni swkang no chwng message khaibo jehetu chwng o chini chikonte chini omo hai chini sobani bisingtwi chwng misilni bisingtwi no chwng sara Tripura gwnangwi no chwng message rwna musugo. Omoni bisingtwi no mwthangnai wngthung rajyo sorkar hai se. Mwthangya hwnkhe omoni porinam bahai bwswk kotor wng thangnai omo sai maya hai se. Tipra Mothani ideology no omo hai hai se. Jephuru chini hukumu mukumu swmajaknai chini dopha kwmanai jephuru chini ha. Amarpuro! Bubagra! Amarpuro! Bubagra! Jotoni khabo! Bubagra! Udaipuro! Bubagra! Jotoni khubo! Bubagra! Jotoni khabo! Bubagra! Goli goli bo! Bubagra! Kami kami bo! Bubagra! Killa bazaro! Bubagra! Jotoni khabo! Bubagra! Hoyarpuro! Bubagra! Gondasora bo! Bubagra! Gondasora bo! Bubagra! Silasori bo! Bubagra! Sabrum bo! Bubagra! Julaibari bo! Bubagra! Agartala bo! Bubagra! Kami kami bo! Bubagra! Jotoni khugo! Bubagra! Jotoni khabo! Bubagra! Kami kami bo! Bubagra! Killa bazaro! Bubagra! Killa bazaro! Bubagra! Rita bazaro! Bubagra! Gitalakhang bazaro! Bubagra! Rayo bazaro! Bubagra! Atharmala bazaro! Bubagra! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Pushpabanta Palace no swbai five star khuluknani bondo ma khainai! Ma khainai, ma khainai! Pushpabanta hotel. Khe hambai, puila social media rokno chwngno cover khai phaimani bagwi. Omono chwng tini thangnai salnwi saltham swkang khnakha. Chini Pushpabanta Palace, aige chini Maharaja Birendra Kishore Manikya 1917 no je tangwi kwlangmani bo tongjaknai. Bono swbaiwi tabok five star hotel khuloknani hwnwi je wngwi tongmani. Bono totally chwng condemn khaiwi belai khe selengwi five star hotel badaile 10 star, 12 star, 20 star phano khulok tongdi, phiyaba o chini bubagrani hukumu mukumuno swbaiwi oro tangnani chwng zero star phano chwng o jaga roya, haiya khe joto Tiprasa bachanai, joto kungthai bara bachanai, haini bagwi o social media tei ang kisisa kok kwcharnani musugo. Chwng tabok omo puilaya, kwbangmano omo thai khe CPM sorkar 25 bosor tonglang phuru bo haini kwbangmano nini stable ground no Swami Vivekananda Moidan, nini Ujjayanta Palace no State Museum, tei hathai kotor no Boromura, twisa rangchak no Thalsora, nini thaiplo hathai no Chaltasora, khlaiwi kwbangmano chini hukumu mukumu no swlaimani bumung, bono totally stop ma khainai. Haini bagwi o social media tei ang kok kwcharnani musugo, tongmung no o hotel khainani no five star hotel khuloknani no bondo khai hwnkhe joto Tiprasa chwng chayawi ok bwkcha khlaiwi chwng onoson thangwi achoknai, omo joto Tiprasa ready tongo. Haini bagwi o state government, o chini oroni chief minister Doctor Manik Saha ji no chwng omono no koiyo social media twi, omono totally bondo khaidi, off khaidi, haiya khe chini Tiprasa rok tei bo bachanai, tei bo jotono kha thansa wngwi bachanai. Haini bagwi chwng o chini five star hotel khuloknani no joto Tiprasa chwng bachaui jotono kha baksa khlaiwi thansa khlaiwi chwng kok ma pirlainai, kok ma kasulainai. Haini bagwi chwng jotono o social media tei kwcharnani muchugo chwng phaidi thansa wngwi chini bwskangni thinangni chini Tiprasarokni hukumu mukumuno bahai khe bo narwknai, bono kok kwcharwini ani kisisa kok samani norokno mwthak kha. Hambai. November 2024, chini 30 Bagma Kilani wngwi chwng belai khe kha dumani panda chwng tini yok ya twtwi phano chwng ma khailai ha, twmani hwnmale chwng koyek din, 2-3 din swkang chwng khnakha je Pushpanto Palace no je chini Maharajani chini Tiprasani je hukumuno swbaiwi oro five star hotel swnamnai hin hwnmani no, bono chwng belai khe chini Tipra Motha 30 Bagmani wngwi chwng belai khe jolewi condemn khaiwi, twmani hwnmale jepha sorkar wngthwng chwng buchiwani nangwi chini laibuma, chini laibumano chwng sepeng kolsa hasing kolsa pha chwng swkma ya. Hani bangwi tabuk je jara BJP o government tongnai, state ni government chief minister wngthwng, boroni thani bo chini block committee Tipra Mothani torof theke chini request tongnai, daiti daiti khe je Pushpanto Palace no je five star hotel swnamnai hin tongmani daiti daiti bondo khaidi. Hai khe chini Kila Tipra Motha ni torof theke YTF, TWF tei sara Tripura ni Tiprasa chup tongya, hani bangwi daiti omono stop khaidi. Hai khe bwskango teibo choba kotor teibo hor chwngnai. Tripura o jodi sringkhola khaiwi, shanti sompriti khaiwi ba sabka sath sabka bikas khe jodi tongma muchungma hwnkhe tabo Pushpanto Palace no five star hotel swnamnai hwnmano daiti daiti bondo khaidi. Haya hwnkhe Tiprasa kuno dino chup khai tongya. Hani ba ang jotto chini Tiprasa chini sara Tripura ni kungthai barano koibo phaidi chwng jotto kwrak khaiwi choba bwskango chini life chini history chwng bono kwthang narwkmani no jotto kha kwrak bai khaiwi bwskango jodi na hai khe teibo choba kotor chwng andolon khainai hwnwi jottoni thani kobokma narwgwi tini ani kok samano oro pairwkha. Hambai. Joto YTF Tripura tei TWF, oro joto phai manjaknai rokno. Chini main chwng kha dumani rally hinkhe chini agini chini Maharaj rok je nok tang kwlangmani bono hotel swnamani thang. Hinkhe omo hai khe tei bwswk sinai chini je other state o naina hinkhe chini raja rokni borom belai tongo. Bui naimani porjonto thango. Simalwng wngbo dustbin khibijago, nok wngbo chini kaham kaham boi rokbo huwi swkmajago. Chwng omono uansuk thai naina hinkhe sikon hai khe chwng nugo, phiya ba omo kotorma. Chini kungthai bara, omo chini somajno swklwkmani bangwi tei kuno wngma nangya. Chini history swkmandi, chini nok swkmandi, chwngno jati bai jati khakdi, bono borokni naimung. Haini bagwino chwng omo khaimani belaino chaya, chwng bono selengo, chwng bono khai hai hinkhe bwskango teibo choba kotor wngkhanai, haya hinkhe bwskango teibo fight khainai. Ang teibo koinani muchugo chini Doctor Manik Sahaji, Pradhan, Mukhyamantri, bo omorokno kaham khe naiwi jate chini je chini Tiprasa soman babe bikas wngthung, chwng bahai khe bo teibo kuchuk kanai, bono naiwi bo soman babe tongrwmani wngthung, aswk sayoni hambai. Rokno belai khe hambai. Chwng tini Bagma Block Committee, YTF, TWF tei Tipra Mothani bisingtwi chini chwng chini party office Killa Block Committee ni twi aroni khe mosal rally khaiwi ayang Baganbari guriwi phaiwi chwng tini oro jaga phaiwi chwng omo paithakni jora kha. Omono chwng message rwna naiwi chwng block committee Killa ni wngwi je jebabe sale sala swkango burning issue wng thangmani chini Pushpabanta Palace chini 400 bosor swkang tangmani. O palace no swbaiwi five star hotel Tata sorok bai khlainai hwnmani. Amono kuno moteino sombhob wngya, chajakya, chwng omono ekebare kha duwino condemn khaiwi. Omono district akon son khaimani wngthung chini state government ni tourism department ni kortripokho tei state government ni mukhyamantri, mukhyamantri no koinai omono dakti dakti no withdraw khainai wngthung, jebabe o step samung khaimano, omono mwthagwi chini Tiprasani hukumu mukumu, chini Tiprasani identity, chwng chini Tripura o sinijakmani chini raj raja rokni nok kwsa, palace kwsa, omono twiwino chwng chini hukumu mukumu tei omono twiwino chwng gorbo, omo chini pride, Omo chini gorbo no chwng kono motei no demolish khaina musuyo, ono kono motei no chwng swkmanani musuyo hai se. Omoni bising tei se chwng thansa wng phai tong hai se. Chwng tabok phano thansani jorao, Tipra Motha thansani jorao jodi si ei obostha khe Tripura rajyoni chini sinimung hukumu mukumu no omo hai kheno nosto khainani thang tongkha hwnkhe o jorao Tipra Mothani bisingtwi chwng kono moteno siring siring khe tongwi maya hai se. Omoni bagwino chwng Tipra Motha rok uram uram chini tini khe killa o wng tongo, kintu bibak jaga o no pura district o no chwng omo hai khaiwi no se condemn khainai tei omo hai kheno bikhub misil khainai, mosal misil khaiwi no chini ei nok, chini siri sitini nok, chini bubagrani nok no jahate kono moteno dera roya tei nosto khaiwi swbaiwi chwng hotel khainani roya hai se. Jodi bo chwng hotel khainani muchung kha hwnkhe kisa onno jagat khaiwi khaidi kok kwrwi hai se. Jepha jaga bono rang puisa bai chuya hai se. Chini hukumu mukumu rok aswk kwchang kwdwk, aswk kaham gwnang. Omo bai se chwng sinijak tongmani, omono chwng kono moteno swbaibani naiya. Boni bagwi omono message wngthung sara Tripura gwnangwi. Ar omono chwng uansugo jahate department ni jara kotripokho tongnai rok omono dristi akorson khainai wngthung, jahate omono daiti daiti no withdraw khaiwi samung mwthak thung hai se. Jehetu omo belai no burning issue, omo usuk bai thak hai se, omo usuk bai thak kha hwnkhe belai khe hamnai. Tobe o samung jodi cholai thang kha hwnkhe o Tripura rajyo o belai no boyaboho wngmani chances hai se. Boni bagwi boni swkang no chwng message khaibo jehetu chwng o chini chikonte chini omo hai chini sobani bisingtwi chwng misilni bisingtwi no chwng sara Tripura gwnangwi no chwng message rwna musugo. Omoni bisingtwi no mwthaknai wngthung rajyo sorkar hai se. Mwthakya hwnkhe omoni porinam bahai bwswk kotor wng thangnai omo sai maya hai se. Tipra Mothani ideology no omo hai hai se. Jephuru chini hukumu mukumu swmajaknai, chini dopha kwmanai, jephuru chini hani bangwi jephuru somosya jwngjal tongkhe aro Tipra Motha bachai phai hai se. Boni bangwi chwng tini chini killani wngwi Tipra Mothani joto YTF, TWF joto baksa khe khaiwi chwng omono condemn khaiwi ma wnglaiwi hai se. Bwskango teibo kotor wngnai hai se. Boni bangwi chwng joto tiyar tongo, bwskango teibo kotor kotor andolon khainai.